сүгір бабамыздың күйлерін бізге жеткізген ортадағы дәнекер, тамаша талай күйлердің авторы Төлеген Момбековтың «Салтанат» деген күйін орындағым келіп отыр. Төлеген атамыз жарынан айырылып қалған сәт, сол кезде атамыздың «Салтанат» есімді кішкентай нәрестесі сол емізулі шағында анасынан айырылады. Салтанатты барын салып енді көндіруге тырысады, бірақ енді шырылдаған нәресте анасынан айырылған оңай соқсын ба нәрестеге. Сонда шарасыз күйде қалған Төлеген Момбеков атамыз қолына домбырасын алып, шырылдаған сәбиді осы бір сол сәтте төгіле түскен күй ырғағымен тербеткен дейді. Ендеше осы салтанат күйін орындап берейін, қабыл алыңыздар.